Kementerian Pertahanan Rusia membagikan sebuah rekaman kerja tempur artileri dari kelompok Rusia. Video itu dirilis oleh akun Telegram @MOD-Russia pada Rabu 17 April 2024. Dalam narasi unggahan disebutkan pasukan artileri Rusia melakukan serangan di perbatasan negara. Awak MLRS Uragan menghancurkan posisi angkatan bersenjata Ukraina, tepatnya di daerah perbatasan dengan wilayah Volgograd di wilayah Ukraina. Dapat dilihat dalam rekaman saat malam hari pasukan Moskow masih terus melancarkan serangannya. Tembakan diluncurkan menyebabkan ledakan dan kepulan asap di sana. Tidak diketahui pasti ada berapa jumlah korban yang berjatuhan. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Artileri Rusia terus menyerang posisi musuh di tepi kanan Dnieper. Pekerjaan tempur dilakukan sepanjang waktu. Awak howitzer D-30 dari kelompok pasukan Dnieper menghancurkan benteng, gudang amunisi, senjata api, kendaraan lapis baja dan kapal musuh pada jarak sekitar 15 km. Kecepatan tembakan senjata 122 mm mencapai 8 putaran per menit. Орудие! Огонь! Выстрел! Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 17 April merilis militer Rusia total kehilangan 456.050 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 710 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Militer Moskow juga total kehilangan 7.193 tank, 13.827 kendaraan tempur lapis baja, 15.587 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.624 sistem artileri, 1.046 sistem roket peluncuran ganda, 760 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.279 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Angkatan bersenjata Rusia jadi mimpi buruk bagi tentara Ukraina di medan pertempuran. Bagaimana tidak, amunisi berkeliaran Rusia ini sudah berkali-kali lakukan serangan yang hampir semuanya terbukti efektif. Lagi-lagi sebuah rekaman yang beredar di aplikasi Telegram pada Rabu 17 April 2024 menunjukkan bagaimana agresivitas drone Rusia di garis depan peperangan. Kali ini drone tempur kamikaze Rusia beroperasi di wilayah Donetsk sampai Marinka. Terlihat bagaimana dengan kecepatannya drone tempur Rusia menghujam posisi prajurit Kiev, seperti yang terlihat dalam rekaman. Diketahui operator drone kamikaze dari Brigade ke-5 Korps Angkatan Darat Donetsk ke-1 yang jadi aktor serangan ini. Video ini kemudian viral dan menuai beragam komentar dari warganet. Начнем с паводков. Первый доклад Куренкова Александра Вячеславовича. Мы вами вчера докладывали, но мы с вами практически каждый день общаемся. Давайте, доложите, пожалуйста, на сегодняшний день, как ситуация выглядит. Уважаемый Владимир Владимирович, уважаемые коллеги, в ряде субъектов Российской Федерации складывается неблагоприятная обстановка, связанная с прохождением весеннего половодья.
На сегодняшний день особого внимания требует ситуация в Оренбургской, Курганской и Тюменских областях. В Оренбургской области с определенной долей уверенности можно говорить о том, что волна паводка прошла города Орск и Оренбург. Сбросы с Ориклинского водохранилища стали в несколько раз меньше тех значений, которые были в конце марта, начале апреля. Уровень воды в названных мною городах хоть и находится выше опасных отметок, но мы отмечаем его устойчивое снижение. Дорогі українці і українки, підсумки цього дня. Щойно взяв участь в роботі Європейської Ради, були усі лідери нашої Європи. Я вдячний Шарлю Мішелю, пану президенту Євроради, Урсулі фон дер Ляєн, пані президентці Єврокомісії та усім керівникам європейських держав та урядів за незмінну увагу до України. Підкреслив сьогодні все те, що необхідно для наших подальших дій, для нашого захисту, звичайно, ППО і фронт. Це ключовий пріоритет. Зараз такий час, який треба усім в Європі, у вільному світі використати заради зміцнення, заради більшого виробництва зброї, заради більшого постачання зброї, загалом, заради рішучості. На рішучості тримається нормальне життя світу. І Європа точно може не програти цей час заради нашої спільної безпеки. Перед засіданням Євроради я звернувся до учасників зустрічі у Світовому банку, ключових світових фінансистів, міністрів фінансів, країн-партнерів, керівників провідних фінансових інституцій. Ми працюємо, щоб Україна мала достатній фінансовий фундамент, без якого не обійтись у захисті від російської агресії. Оборона і відновлення, соціальна стабільність – все це потребує фінансів, довгострокових програм підтримки. Та нарешті рішучих дій, щоб заморожені російські активи почали працювати для захисту від російського ж терору. Сьогодні говорив із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Готуємо на п'ятницю засідання Ради Україна-НАТО. Порядок денний саме про союзництво, саме про силу спільних дій, про те, як можемо разом, і дійсно разом, дати більше захисту життю усім нашим містам і громадам. Союзники зараз на Близькому Сході показали, що вони насправді можуть. Можуть, коли рішучості достатньо. Сьогодні протягом дня отримував доповіді щодо трагедії в Чернігові. Російського удару просто по місту, по цивільній забудові, будинки пошкоджені, лікарня, зруйновано готель, люди були під завалами, багато поранених. Станом на зараз відомо про 17 загиблих. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Рятувальна операція на місці тривала весь день і буде продовжуватись, поки не з'ясуємо долю усіх, хто може бути під завалами. Кожному рятувальнику там, на місці, усім медичним працівникам, усім поліцейським, які допомагають, комунальним службам, які залучені. Я дякую кожному, хто рятує життя. І хочу подякувати також усім в наших Збройних силах України, хто готує спеціальні операції, особливо важливі операції, надзвичайно вагомі, які знищують техніку російської армії, їхню бойову інфраструктуру. Сьогодні Збройні сили України реалізували правильний удар по окупанту в Джанкої, по аеродрому. Дякую, воїни. Дякую за вашу влучність. Дякую головкому Сирському за організацію цієї операції. Окупант повинен втрачати, і кожна їхня втрата – це сила України. Дякую всім, хто воює та працює заради України. Дякую всім, хто підтримує нас. Слава Україні! Menteri Pertahanan Rusia Jenderal Angkatan Darat Sergei Shoigu meninjau langsung sistem logistik terbaru Rusia. Shoigu mengecek langsung sejumlah kendaraan tempur dalam bentuk robot, sistem persenjataan canggih, dan dukungan militer untuk angkatan bersenjata Rusia, dengan mempertimbangkan pengalaman melakukan operasi khusus.
Secara khusus, sang jenderal dipresentasikan dengan lebih dari 30 model senjata dan peralatan militer yang menjanjikan dari 19 perusahaan industri, termasuk kendaraan robot multiguna. Seperti yang dicatat oleh Kepala Kementerian Pertahanan, kompleks robot medis berbasis darat yang menjanjikan ini sangat dibutuhkan untuk memecahkan masalah di zona distrik militer utara. Menurutnya, pengembang perlu memfokuskan upayanya pada penyempurnaan, optimalisasi, dan produksi massal. Нам такая машина нужна как можно быстрее, как можно быстрее, и как можно больше, и как можно дешевле. Нам надо сегодня обеспечить эвакуацию раненых с переднего края. Сделать это максимально безопасно, максимально быстро. Можем роллер накладной сделать, то есть надо подумать, как это удешевлять. Конечно, на фронте надо пробовать. Их надо в серию запускать немедленно. Лошадиных сил на тонну. И главное, эта машина стала универсальной грузовой платформой. Она может использовать... Сколько вес у них? Общий вес 2500, снаряжена вместе с личным составом. За года 100 штук. Забыл вот эту машину, она действующая. Вот эта вся платформа снимается? Нет, вот только рама вот эта. А вот этот боевой модуль мы просто уже не стали показывать, я на следующем покажу. Если мы его берем и делаем как, значит, штурмовой, сюда нам ставить надо 12,7. Пулемет надо ставить с 12,7. Для штурмов, вот. Для штормов, да. Для штормов. Понимаешь, и тогда штурмовые отряды у нас, так сказать, будут этим обеспечены. Идет впереди, так сказать. Чтобы мы их включили по линии. Дешевле будет, и да. Если и мы будем делать. комплектующие будем. Делайте немедленно. Так, вот делайте немедленно, запускайте все. До конца мая 30 штук сделаем. Вот так. Мало. Ну, мы Ускоримся сделаем 30. Угломер, как только он наведен, он докладывает. У старших офицер батареи приходит информация, что орудие наведено. Он дальше убирает исполнительную команду, огонь, и отправляет. Время наведения до 30 секунд. Только, как водитель. За рулем все работает. Выставки вам покажем. На неделю, вот это на день, ну, получается двое. Это на неделю, паёк на 2-3 дня с боеприпасами. Рюкзак весит 9 килограмм. Вот оно получается завтрак у него, обед, ужин. Из этого мата может собираться любое полотно, которое может применяться для укрытия техники, на машину, сооружений или других укрытий. Противосколочную стойкость имеет. Собирают ее не более 6 человек. 6 человек. Комплектуется она в КАМАЗ 2 комплекта. Радиопрозрачная, потому что нет металлических изделий. Operator drone dari kelompok penutup perbatasan negara memantau musuh sepanjang waktu dengan drone Supercam. Berkat intelijen yang diterima dari Supercam, militer menemukan tenaga musuh dan pasokan amunisi ke titik tembak awak mortir. Para pejuang menyesuaikan tembakan artileri sesuai dengan informasi yang diterima dari drone. UAV itu sendiri berhasil kembali ke rumah setelah menyelesaikan tugasnya. Salah satu fitur Supercam adalah perlindungan tingkat tinggi terhadap peperangan elektronik. Sebelumnya, Kepala Rostek, Sergei Chemezov, menyebut Supercam S-350 sebagai drone pengintai terbaik kami, salah satu andalan sistem udara tak berawak. Militer mencatat kemudahan penggunaan drone ini dan keandalannya yang tinggi. Подъехал танк, ему оторвали башню, и второй подъехал на его эвакуацию.
перед ударами, перезаряжается. У них тут ПВД, потому что смотри, вот раз РСЗО, может, кстати, РСЗОшечка выйти. Что за 4 дома вы сейчас? То есть здесь они живут, вот рядом бревна лежат. Стройка. То есть стройка еще идет, доделывается, все. Вот рядом. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina 17 April merilis militer Rusia total kehilangan 456.050 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran pada 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 710 korban yang diderita pasukan Rusia dalam sehari terakhir. Militer Moskow juga total kehilangan 7.193 tank, 13.827 kendaraan tempur lapis baja, 15.587 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.624 sistem artileri, 1.046 sistem roket peluncuran ganda, 760 sistem pertahanan udara, 347 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.279 drone, 26 kapal dan perahu, dan rekaman mortir Rusia menghancurkan sekelompok operator UAV musuh di arah Kupiansk. Kami bekerja terutama pada ruang galian, peralatan, dan tenaga musuh. Kami mengerjakan semuanya dengan sukses. Hari ini kami menyerang sekelompok operator UAV musuh. Butuh hanya 5 menit. Semuanya berjalan baik. Awak UAV adalah pengintai musuh. Itu perlu dihentikan sejak awal. Kami menggunakan mortir 120 mm untuk menghancurkan tenaga dan peralatan. Selalu bermanfaat dalam keadaan apapun, kata Komandan awak mortir. Мы используем 120-мм миномет для уничтожения техники и живой силы. Всегда полезен при любых обстоятельствах. 120-й миномет удобен. Его наш расчет из 5 человек разбирает, ставит в другое место, маскирует. Berpasangan dari ketinggian rendah. Kru awak pesawat serang pesawat Su-25 Rusia melakukan serangan dengan rudal pesawat terarah terhadap peralatan dan tenaga musuh yang disamarkan ke arah Donetsk. Serangan berhasil, misi dituntaskan. Pesawat serang Su-25 Rusia salah satu pesawat yang paling banyak digunakan selama perang di Ukraina. Meskipun tergolong bukan peralatan baru, Su-25 sangat efektif menggempur posisi musuh, demikian dilansir militer Rusia 17 April.